Deffro. Ai, rydyn ni eisiau chwarae yma. Ti'n mynd yn gyntaf. Dasha, ceisia hi. Yeah! Arhoswch funud, mae gen i syniad. Bydd hyn yn gwneud ni'n drymach. Gobeithio y bydd yn gweithio. Nid yw'n gweithio. Nid yw'n gweithio, hyd yn oed. Arhoswch funud. Dwi'n gwybod beth i'w wneud. Diolch. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha! Excellent! Yeah! Aha! Dewch ymlaen. Deffro. Deffro. Dewch ymlaen. Deffro. Deffro. Aha! Balwnau dŵr. Deffro. Deffro. Eh? Huh? Beth ddigwyddodd? Cwympais i gysgu ar siglen. Ai, o nôl lawr. Allwn ni chwarae yma o'r diwedd? Mae'n ddrwg iawn gen i, blant, wrth gwrs gallwch chi, ond mae angen i mi fynd i ddyfrio'r planhigion. Byddaf yno'n syth, iawn? Dasha, anghofiais yn llwyr. Mae angen i mi fynd. Mae'n ddrwg gen i. Na, arhoswch Eia. Allwch chi aros ychydig yn hirach? Mae'n ddrwg gen i. Mae angen i mi fynd. Eia, arhoswch os gwelwch yn dda. Hey! Aha! Dwi'n gwybod, gallwn i wneud hyn ar fy mhen fy hun. Ie, rhaid bod ffordd arall. O, mae'n ddwy olau. Gadewch i mi geisio un mwy, gwregyswch. Dylai hyn weithio. Nid yw'n gweithio chwaith. Gadewch i ni roi'r car hwn ar y siglen a gweld beth sy'n digwydd. Gallai hyn fod yn eithaf trwm. O na, nid oes dim yn gweithio. Hei, Dasha, efallai hoffech chi chwarae pêl-fasged? Iawn, gadewch i ni chwarae. That's great! O, gallaf roi cynnig ar hyn ar y siglen. Dad, allai ti eistedd ar y llall, os gweli di'n dda? Rai, wrth gwrs, dyma chi Dasha. Diolch, Dad. Gadewch i ni ddechrau. Mae hynny'n berffaith. Dewch ymlaen. No, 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 no! Nid yw hyn yn ddigon trwm. Mae angen i mi ei wneud yn fwy. Gadewch i ni bwmpio i fyny. O, WW. Gadewch i ni roi cynnig arno. No, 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 no! Wel, nawr mae'n rhy drwm. Dasha, mae'r bêl hon yn rhy fawr. Rhy fawr, wyt ti'n gweld? Chwaraewch gyda fi ar y siglen am ychydig, os gwelwch yn dda. Ji, gallaf chwarae gyda chi ychydig. Woohoo! Let's go! Aha! Mae'n hwyl Dasha, ond mae angen i mi fynd yn ôl i'r gwaith. Iawn, diolch, Dad. Dyma ni. Porffor, coch, gwyrdd, melyn. Mae angen mwy o olwynion arnaf. Aha! Gadewch i ni roi'r holl olwynion. Gadewch i ni geisio. Gobeithio y bydd hwn yn gweithio. Trychineb. Eia, Ai, Uh-oh. Rwy'n gweld, Dasha. Mae gennych lawer o arbrofion heddiw. Ai, Eia, ond nid oes dim yn gweithio hebddo ti. Gadewch i ni chwarae. Woohoo! Let's go! Mae treulio amser gyda'ch ffrindiau yn amhrisiadwy. WW. Whip! Rhai hyd yw'r rhain. Mae angen llawer ohonyn nhw er mwyn iddyn nhw dyfu. Hashnod 1. Hashnod 2. Hashnod 3. WW. Dda iawn. Pŵer hyd. Mae eich tai wedi mynd mor fawr. Gwaith da, blant. Mae fy nhir i'n wyrdd. Mae fy nhir i'n binc. Mae fy nhir i'n las. Ferched, mae gen i syniad. Beth am i ni chwarae her y tŷ cardfwrdd 24 awr? Felly, gwrandewch, mae'r her yn hawdd. Mae angen i ni ddod o hyd i'n dodrefn lliw a haddurno ein tai. Pinc yw fy lliw i. Dasha, rhaid i ti addurno dy dŷ gyda dodrefn gwyrdd. Steffi? Dodrefn glas. Ond ferched, brysiwch, dim ond deg munud sydd, ac mae'r amser yn dechrau nawr. Glas, dw i'n chwilio am las. Eisiau, edrychwch ar hwn, am fath twba ciwt. Mae'n edrych yn dda, dw i'n ei hoffi. Eisiau, gallwn i ddefnyddio hwn. Am ystafell fawr, gadewch i ni chwilio am las. Dw i'n gweld llawer o las. Cymaint o las yma, gadewch i ni ddechrau. Dewch ymlaen, ewch. WW, gitar. Mae'n swnio'n cŵl, gadewch i ni ei chymryd. WW, tedi glas. Mae e mor giwt, ac mae e'n las. WW, maracas. Cymaint o offerynnau glas, Steffi. Saxoffon. Dw i'n ei hoffi. Teganau glas. Anhygoel. WW, lamp las. Gwych. Pil las. A char glas. Cŵl, dw i'n falch ohono ti. Batman glas. Ac eliffant glas. Hei bawb, ydych chi'n gwybod pwy yw hwn? A, Stich. Mae'r parot yma'n las hefyd. Parot glas yw hwn, Ara. Maen nhw'n brin iawn. Rwyt ti'n lwcus iawn, Steffi. Lollipop enfawr, a dyma fy lliw i. Steffi, wyt ti'n siŵr dy fod ti eisiau ei fwyta? Na, bwyd sothach yw e. Bydda i'n dod o hyd i rywbeth gwell. Iawn, blant. Mae bwyd sothach yn afiach iawn. Dewch gyda ni. O, gall hwn fod yn ddefnyddiol. Mae hwnna'n lot o las. Mae angen i mi frysio. Dw i'n meddwl ein bod ni wedi casglu digon o wrthrychau glas. Gadewch i ni frysio. Gadewch i ni ddechrau addurno. Mor feddal, fel carped go iawn. Mor glud, bawb. Ydych chi'n hoffi'r tŷ? Gadewch i ni gymryd yr eliffant glas. Eisiau, ble ddylwn i roi'r car yma? A, dw i'n gwybod. Pêl i chwarae yn y tŷ, syniad da. Nawr, mae'n amser gitar. gyda fi. Nawr, mae gennym ni gasgliad cyfan o deganau ac offerynnau glas. Bawb, hoffwch y fideo os ydych chi'n hoffi'r tŷ hefyd. WW Peli. Perffaith. Eisiau, mae'n cŵl iawn yma, ond mae angen i mi ychwanegu rhywbeth. Mae'n beth hawdd iawn i'w wneud. Nawr fy nhro i yw chwilio am bethau pinc. Dyma'n union beth dwi ei angen. Gwych, bydd hwn yn garped yn fy nhŷ i. WW, edrychwch faint o deganau pinc sydd yna. Oes, pa liw yw eich hoff liw? Efallai bydd y peth pinc yma'n ddefnyddiol. Rhowch hoffi i'r fideo yma os ydych chi'n hoffi pinc yn fwy na glas. Dwi'n mynd i gael yr ystafell harddaf. Edrychwch arna i, dwi'n gryf iawn. Ga i dy helpu di? I, wrth gwrs, gelli di. Does dim y fath beth â gormod o binc. Na, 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 mae gen i gynlluniau eraill ar gyfer heddiw. O diar, dyw hi ddim yn dy ddiwrnod di heddiw. Dewch i ni ddechrau addurno. Y flanced yn gyntaf. Mae'n edrych yn neis yn barod, ond mae rhywbeth ar goll. Dwi'n gwybod beth sydd ar goll. Mae'n edrych yn berffaith, ond yw e? Mae'n rhaid i mi ddod o hyd i rywbeth gwyrdd. Dasha, nawr dy dro di yw i edrych ar faint o bethau gwyrdd sydd yna. Sbectol wyrdd. Beth wyt ti'n feddwl? WW, dwi'n ei hoffi, ond dyw e ddim yr hyn dwi ei angen. Dwi'n hoffi hon, a dwi'n mynd â hi gyda fi. WW, anghenfil arall, ond mae e'n wyrdd. Mae e'n rhy drwm. Mae gen i syniad. Neidr werdd. Paid â bod ofn, dydy e ddim yn wenwynig. Mae'n edrych fel petai e'n gwenu. Crocodeil. Hwre, dewch i ni fynd ag e gyda ni. Dewch i ni chwilio am rywbeth gwyrdd arall. Toesen werdd, dewch i ni gymryd honna hefyd. Dwi wedi cael popeth yn wyrdd. Diogelwch yn gyntaf. Iawn. Amser addurno. Iawn, dewch i ni ddechrau gyda'r carped. Mae e mor feddal. Mae'n gysurus iawn. WW, edrych pa mor brydferth mae e wedi troi allan. Dwi eisiau gweld. Mae hi ychydig yn dywyll fan hyn. Mae hynny'n well. Dasha, rwyt ti'n iawn. Mae hi'n gyfforddus iawn nawr. A dwi'n mynd i ychwanegu rhai goleuadau hefyd. Mor brydferth maen nhw wedi troi allan i fod glas, pinc a gwyrdd. Mae gennych chi ystafell neis. O, beth yw hwnna? Beth sydd y tu mewn? Sut wyt ti'n agor y bocs yma? Dydw i ddim yn gwybod. Mae'n ymddangos eu bod nhw yma am reswm. Beth yw'r llygaid yna? O, ai. Dasha, dos i nôl dy un di. Yi, mae'n ffitio. Iawn, nawr dy dro di. Yi, mae'n ffitio. Edrych ar ein hewinedd hir. Sut amdani ni gysylltu ein tai gyda'i gilydd? Syniad gwych. Helo. Helo? Helo, helo, helo. Dw i'n gallu dy glywed di. Iawn. Cymer un Dasha. Helo? Helo, dw i'n gallu dy glywed di. Wyt ti'n gallu fy nghlywed i? Ydw. Tanysgrifiwch i Dania Lania Reeves. Sut wyt ti? Beth am chwarae heddiw? Ydych chi'n mwynhau? Ydyn, rydyn ni'n mwynhau. Helo, Sut wyt ti? dw i'n iawn. Helo! Mefus. Siocled. Vanilla. Oops! Wow! Toppings. Hufen iâ. Beth sydd gen ti i mi? Siocled. Gwych. Okay. Ga i gael hwn. O, na. Hufen iâ ffug i wi. Dwi eisiau un arall. Yr un go iawn. Double wed belw. Mefus. Ah, mae'n arogli'n dda. Ddim yn un go iawn chwaith. Rho un arall i mi. Okay. O, pa flas yw hwn? Vanilla. La. Vanilla? Dim eto. Hw. I. Gad i ni fynd i'r siop fwyd i brynu'r un go iawn, awn ni. Wow! Hufen iâ, hufen iâ, hufen iâ, hufen iâ, hufen iâ. O, edrych, Alex, hufen iâ. O, hufen iâ M ampersand MS. Ond yn gyntaf, mae angen i ni wirio'r cynhwysion. M, llaeth a siwgr. Siwgr, dydy e ddim yn iâ. Alex, gad i ni wneud hufen iâ DIY. Mae angen i ni brynu'r holl gynhwysion ar gyfer hufen iâ cartref. Dewch, Alex. Double the Belgiw, melon dŵr. Melon dŵr. Gad i ni gymryd i. Hynafol. Ai. Ar gyfer hufen iâ iach. Wow! Beth yw afalau? Gad i ni gymryd rhai afalau. Afal. Aeron, Alex. Wnaethon ni anghofio Aeron. Wrth gwrs, dewch. Okay. Gad i ni fynd adre. Felly, gad i ni ddechrau gwneud hufen iâ heb siwgr. 1, 2, 3. O, mae gen i gymysgu. Pa flas gyntaf, hynafal neu felon ddŵr? Hynafol. Hynafal, iawn. Da. 3. Wow! 4. 5. 6. 7. 8. Mae 8 yn ddigon, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hynny'n ddigon. Dewch i lenwi'r moldiau hufen iâ. MM, mae hynny'n neis. A'r ancorn, Double Way the Belgiw, Heart. Wow! A Flamingo. Flamingo. Belen ddŵr. O, felen ddŵr. Iawn, dewch ymlaen. Mor ddoniol. Wow! Nawr mefus. Iawn. 1. 7. 7. 8. 9. Wyt ti'n gelwydd gi bach? 2. 2. 7. 7. Oops. 8. 1. 1. 2. 7. Afalau. Afalau. Iawn. Afal a'r kiwis. Dewch I W Dori. 1, 2, 3. O, W A W. Gwych. Mae fel kiwi. Wyt ti'n hoffi kiwi? Cil, gwych, MM, mae'n arogli mor dda. ai, A heb ddim siwgr. afal. Dewch IW Caim. Ei a'i roi yn yr oergell. Aha! Okay. Hufen iâ. Wps, cymera fe. Hufen iâ go iawn heb siwgr. Gall y teulu cyfan ei fwyta. Em, blasus. Diolch. Helo, hufen iâ. Mae mor flasus.